Hola, ya saben qué pues significa esto. Me llegó mi Ipsy Glam hace 2 semanas que fue quincena. Y pues la verdad, no sé. Yo creo que pues ya voy a seguir. Y ya si me siguen mandando cosas así, pues ya, mejor la cancelo. Esta fue la cosmetiquera. Como ven, la verdad está más bonita que las otras. Pues sí, esta sí me gustó. Pues los productos me gustaron más o menos, ¿eh? Me gustaron más que los pasados, pero pues sí me gustaron. Pero bueno, empecemos, les voy a enseñar. Este mes me dieron a escoger. Escogí esta Ipsy Glam porque me aparecía que es de Pore Professional, que es de Benefit, y pensé que era el primer, porque desde chiquita yo ocupaba el primer y me encantaba. Y dije, pues es el primer. Y no, ¿qué creen que es? Es una crema, o sea, es una crema normal, para que se te disminuyan los poros, ¿no? Es así, está chiquita, está chiquita. Y pues ya es para día y para la noche, o sea, uso normal. Y pues yo la escogí porque pensé que era el primer, pero pues no leí bien. Lo otro que me mandaron fue que es de Dermalactives, que si ven mis videos, me mandaron un serum de que la verdad se lo regalé a mi novio. Y pues creo que sí sale bien porque pues le he visto muy bonita últimamente su cara, pero este es un contorno de ojos. Ya lo he ocupado y pues la verdad como que no sé, aparte me arde. No sé, está muy raro. Aparte como que así, no sé, no me gusta. Y pues tiene Comber, que es pepino, y ácido hialurónico. Pero ya me lo he puesto como 2 veces y como que no sé, no me gusta tanto. Otra cosa que me mandaron fue es un lápiz, o sea, lápiz para labios, que tiene plumping, o sea, que te lo pones y te hincha los labios. Y por la verdad no me gustó porque es un tono muy café y vean, como que ese nude no me queda a mí. Que la verdad no me gustó mucho. Y pues no quiero ocuparlo, se lo voy a regalar a mi hermana también. Y otra cosa, bueno, esta ya no la tengo porque ya se la regalé a mi hermana. Y me mandaron un rímel que es de Beauty Vault, que pues la verdad a mí me la super bajó. No es máscara de pestañas para pestañas así. Bueno, pestaña de paraguas. Y por la verdad no me gustó mucho. Aunque me la puse, aunque me enchinara bien las pestañas y todo. Ya luego se me bajaron las pestañas. Entonces pues preferí regalársela a mi hermana. También me mandaron que no lo he ocupado. Seguramente lo voy a regalar o lo voy a ocupar. Es para Glass Skin. La marca es Olivia Uma. Para en la noche a ver qué tal. Pero pues sí. Me mandaron otro jabón. A ver qué me mandan en la próxima Glam Bag. Porque pues como les digo, estoy muy indecisa. Quería más maquillaje y pues me han mandado cosas que pienso que pues no voy a ocupar mucho. Ya hasta regalé cosas, como les digo. Pero pues voy a ver qué me mandan el próximo. Les dejo ver el resto del vlog. Espero lo disfruten.